Yes, umugoroba mwiza kuri mwese mudukurikiye muri mu bice bigiye bitandukanye abari mu majyepfo, amajyaruguru, iburasiro bw'izuba, iburengero bwaryo. Mwese ababasha kumva ururimi rw'ikinyarwanda turabaramukije kandi tunabahaye ikaze. Mwese abashyashya turabwa ngo mubashe gukanda subscribe, mukore like kugira ngo iyi nkuru ibashe kuba igera ku bantu bose babasha kuba bumva ururimi rw'ikinyarwanda. Ngewe ubasuhuza ni Iradukunda Musirimu, nabateguriye amakuru menshi kandi y'ingenzi nkuko muyabona kuri screen zanyu. Reka tuyahere mu Burundi. Uburundi burashinja abanyarwanda kujya kwibayo ibyo kurya kubera inzara iri mu Rwanda. Ibi byose ni mu gihe perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye akomeje kugenda aharabika u Rwanda ndetse anarusebya. Ibyo byose turaza kuba turebera byinshi bigiye biri muri izi nkuru twabateguriye. Perezida Felix Tshisekedi wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo guhera kuri uyu wa mbere ari mu gihugu cya Tanzania, aho yagiye gushaka umusada bitewe n'ibibazo bimwugarije hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Aya makuru nayo turaje tuyabaramburiye tubabwire ko Minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'u Burundi Edouard Bizimana yavuze ko hari abanyarwanda bajya mu Burundi kwiba, avuga ko bamwe babiterwa n'inzara iri mu Rwanda. Aya makuru turaje tuyongereho mu gihe intambara hagati ya Irani na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ikomeje guteza impungenge ku mutekano w'akarere k'uburasirazuba bwo hagati no ku isi muri rusange. Igisirikare cya Irani cyatangaje icyemezo gikomeye cyakuruye impaka nyinshi ku tariki ya 16 Kanama muri 2026. Umugaba mukuru w'ingabo za Irani General Amir Hatami yatangaje ko umuntu wese uzafata cyangwa akica umusirikari wa Amerika azahabwa igihembo kingana n'amadolari 30, bivuze ngo nasaga miliyoni 44 z'amafaranga y'u Rwanda. Nanone mu makuru tuza kubabwira ko ikigo cy'igihugu cya Uganda gishinzwe ubuziranenge UNBC kivuga ko u Rwanda rwarenze ku masezerano rusange hagati y'ibihugu bigize umuryango wa Afurika y'Uburasirazuba EAC ajyanye no kwemeranya ko kubahiriza ubuziranenge bw'ibicuruzwa nk'uko biteganywa n'amategeko agenga ubuziranenge muri uwo muryango. Ubwo rwahagarikaga itumizwa mu gihugu ry'inzoga zikorerwa muri Uganda. Nanone tuze kubabwira aya makuru ari kuvuga ko ko Minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'u Burundi Edouard Bizimana nanone yongeye gukingira FDLR ikibaba. Yongeye kuba akingira ikibaba FDLR, avuga ko mu myaka 30 ishize uyu mutwe wa FDLR utigeze ugaba igitero na kimwe ku butaka bw'u Rwanda. Aya makuru reka twongereho ayangaya. Muzinga yageze muri Fizi mbere y'ibitero bya FARDC na FDNB muri Minembwe. Munyemerere aya makuru tuyarambure duhereye kuri iyi nkuru. Umugaba wungirije w'ingabo z'u Burundi zirwanira ku butaka General Major Eliel Ndizigiye uzwi nka Muzinga yageze muri Fizi mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo mu rwego rwo gutegura ibitero bishya bigomba kugabwa mu gace ka Minembwe. Kuwa 16 Kanama muri 2026 nibwo General Major Muzinga yageze muri Fizi, aho ari gukurikirana ibikorwa bya gisirikare biri gukorerwa mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Muzinga kandi yageze muri ako gace ari kumwe na General Brigadier Fabien Dunia Kashindi uyobora akarere ka 33 ka gisirikare ka FARDC, mu gihe amakuru avuga ko hari imyiteguro y'ibikorwa bya gisirikare bigamije kugaba ibitero mu bice bya Minembwe.
Twabwiye ko Muzinga kandi yageze muri Fizi nyuma y'igihe abasirikare benshi b'Abarundi n'ibikoresho bya gisirikare boherezwa mu bice by'imisozi miremire ya Kivu y'Amajyepfo, cyane cyane mu nkengero za Fizi na Minembwe. Twabwiye ko mu cyumweru gishize amakuru yavugaga ko amakamyo arenga 10 yavuye mu Burundi atwaye abasirikare n'ibikoresho bya gisirikare berekezwa mu bice by'imisozi miremire. Muri iki gihe kandi mu bice bya Fizi by'umwihariko hafi ya Minembwe hakomeje kugaragara uruhare rw'imitwe n'ingabo zitandukanye zirimo FARDC, ingabo z'u Burundi na Wazalendo, ndetse n'amakuru avuga ko hari no koherezwa abacancuro b'abanyamahanga bifashisha za drone mu bikorwa byo gushakisha amakuru no gutegura ibitero. Muzinga kandi yageze muri Fizi mu gihe ibimenyetso byinshi byerekana ko ihuriro ry'ingabo zirwana ku ruhande rwa leta ya RDC zirimo n'iz'u Burundi ziri mu myiteguro yo gutangiza ibitero byo kwisubiza uduce two mu misozi miremire zambuwe na AFC M23 ifatanyije na Twirwaneho. Kuwa mbere itariki 17 Kanama, AFC M23 yashinje ihuriro ry'ingabo zirwana ku ruhande rwa leta ya RDC kugaba ibitero mu bice bya Minembwe nyuma y'ibindi bitero byagabwe mu bice bitandukanye bya teritwari ya Karehe. Ibyo bikorwa bigaragaza ko ihuriro rishyigikiye Kinshasa rikomeje kongera ibikorwa bya gisirikare mu gihe inzira z'ibiganiro zigamije guhagarika imirwano hano mu burasirazuba bwo hagati. Amakuru tuyakomereze mu Burundi. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'u Burundi Edouard Bizimana yongeye gukingira ikibaba FDLR avuga ko mu myaka 30 ishize uyu mutwe wa FDLR utigeze ugaba igitero na kimwe ku butaka bw'u Rwanda. Bizimana yabivugiye mu kiganiro yagiranye n'ikinyamakuru kuri YouTube ubwo yabazwaga ku birego by'uko u Burundi bukorana na FDLR. Yagize ati, njyewe namye mbivuga nti FDLR ntiyigeze itera u Rwanda, hashize imyaka irenga 30 bayivuga, ariko nta gitero uwo mutwe wigeze ugaba ku Rwanda. Kandi urebye kuva mu 1996 habaye ibitero bibakurikirana bakoranye na leta ya Kongo barabarwanya barabirukana hano mu Rwanda. Bizimana yavuze ko kuva mu 1996 abarwanyi ba FDLR bagiye barwanywa. Avuga ko hari igihe ingabo za Kongo Kinshasa zakoranye n'u Rwanda mu kubarwanya. Uyu mugaba yavuze ko ibirenze ibyo General Tayadi James Kabarebe yabaye muri Kongo Kinshasa nk'umugaba mukuru w'ingabo z'icyo gihugu, ndetse ko mu myaka yamaze abagize FDLR atigeze ababona. Yunzemo ko ku butegetsi bwa Joseph Kabila hagiye habaho umugambi yo kurwanyiriza hamwe FDLR hagati y'u Rwanda na Kongo Kinshasa, ku buryo muri icyo gihe umutwe wa FDLR utakibaho. Yavuze ko kuba u Rwanda ruvuga ko u Burundi bukorana na FDLR ari urwitwazo, ngo kuko hari amaperereza mpuzamahanga yakozwe akagaragaza ko mu ntara eshatu zishobora kuba zirimo abarwanyi ba FDLR, eshanu muri zo zigenzurwa n'umutwe wa AFC M23. Minisitiri Bizimana yahakanye kandi ko u Burundi bufasha FDLR, avuga ko igihugu cye kidafite impamvu yo gufasha uyu mutwe wa FDLR. Ati ubu basubira kubivuga bakabyadukana bati FDLR twebwe FDLR ntayo dushobora gufasha.
turabizi yuko nta kamaro ko gufasha FDLR. Uyu mugaba mukuru w'ingabo z'u Burundi avuga ko uyu mugabo aravuga ko nta gitero na kimwe FDLR iragaba mu Rwanda mu gihe nko mu gihe nko muri 2019 abarwanyi b'umutwe wa Rwanda urunana wiyomeye kuri FDLR bagabye igitero mu karere ka Musanze bakica abaturage 14 mbere yuko ingabo z'u Rwanda zibica abandi bagafatwa mpiri. Muri 2012 bwo abarwanyi ba FDLR bambutse baturutse muri RDC bateye ibirindiro by'abarinzi b'inyamaswa umwe ahasiga ubuzima, mu gihe muri 2022 uwo mutwe ufatanyije n'ingabo za Kongo Kinshasa barashe ibisasu mu Kinigi bagakomeretsa abaturage benshi. Raporo zitandukanye zemeza ko ingabo z'u Burundi zifatanya na FDLR ndetse n'ingabo za Kongo Kinshasa mu ntambara abarwanamo n'umutwe wa AFCMA 23. Amakuru kandi avuga ko bamwe mu barwanyi ba FDLR baba mu Burundi aho bakorana imyitozo n'ingabo z'iki gihugu, ndetse uyu mutwe ukaba ufite muri iki gihugu ibikorwa remezo bitandukanye. Amakuru kandi avuga ko abayobozi bakuru ba FDLR bamaze igihe bakorera ingendo mu gihugu cy'u Burundi aho bahura bakanaganira ibiganiro n'abayobozi bakuru b'iki gihugu mu rwego rwo gushakira hamwe uko bahungabanya umutekano w'u Rwanda. Amakuru yacu reka tuyakomeze. Ikigo cy'igihugu cya Uganda gishinzwe ubuziranenge UNBC kivuga ko u Rwanda rwarenze ku masezerano rusange hagati y'ibihugu bigize umuryango wa Afrika y'Uburasirazuba EAC ajyanye no kwemeranya ko kubahiriza ubuziranenge bw'ibicuruzwa nk'uko biteganywa n'amategeko agenga ubuziranenge muri uwo muryango. Ubwo rwahagarikaga itumizwa mu gihugu rwatumizaga mu gihugu inzoga zikorerwa muri Uganda. UNBC mu itangazo yashyize hanze yavuze ko yamenye binyuze ku mbuga nkoranyambaga icyemezo cyafashwe n'u Rwanda cyo guhagarika bimwe mu binyobwa bikorerwa muri Uganda kubera ko bitujuje ubuziranenge. Itangazo rya UNBC rivuga ko hari raporo ivugwa ko yatanzwe n'ikigo cy'u Rwanda gishinzwe ibiribwa n'imiti FDI irimo urutonde rw'ibinyobwa 10 bikorerwa muri Uganda bivugwa ko bitakyemerewe kwinjira ku butaka bw'u Rwanda. Muri iryo tangazo UNBC ishimangira ko ibyo binyobwa 10 byose bifite impapuro zibyemeza ko byujuje ibisabwa by'ubuziranenge. Iryo tangazo rigira riti ibyo binyobwa byose bivugwa ko bitemerewe kwinjira ku butaka bw'u Rwanda byemejwe na UNBC hakurikijwe ibipimo ngenderwaho by'ubuziranenge bihuriweho n'ibihugu bigize umuryango wa Afrika y'Uburasirazuba umuryango wa Afrika y'Uburasirazuba EAC. kubwa UNBC kubuza ibyo binyobwa kwinjira ku butaka bw'u Rwanda byarenze ku masezerano rusange hagati y'ibihugu bigize EAC yo kwemeranya ko kubahiriza ubuziranenge bw'ibicuruzwa nk'uko biteganywa n'amategeko agenga ubuziranenge muri uwo muryango. Nk'uko itangazo rya UNBC ribivuga, ayo mategeko ateganya ko iyo hagaragaye ikibazo kijyanye n'ubuziranenge bw'ibicuruzwa kiva mu gihugu kimwe cya USA cya EAC, ikigo gishinzwe ubuziranenge mu gihugu icyo gicuruzwa cyaturutsemo kigomba kubimenyeshwa hakiri kare.
Uganda yunze mu rya Kenya na Tanzania kuri iki kibazo cy'inzoga zikorerwa muri ibyo bihugu zahagaritswe ku butaka bw'u Rwanda. Ibi bihugu bihuriza kutemera umwanzuro w'u Rwanda uvuga ko izo nzoga zahagaritswe zitujuje ubuziranenge. Byose bivuga ko izo nzoga zose zahagaritswe zujuje ubuziranenge. Kugeza ubu haribazwa uwigiza nkana kuri iki kibazo. U Rwanda rwatangije inkundura yo guca izi nzoga ruvuga ko zikomeje kuzahaza ubuzima bw'Abanyarwanda, aho mu mezi 7 ashize zishe abantu 50 abandi 100 barahuma, mu gihe abagera kuri ku bihumbi 11 babaswe n'izo nzoga. Dukomereze amakuru yacu aho Korea ya Ruguru, ubwo turavuga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Perezida Donald Trump yatangaje ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zigiye kugabanya ku buryo bugaragara imyitozo ya gisirikare ihuriweho zakoranaga na Korea y'Epfo. Avuga ko afitanye umubano mwiza cyane, avuga ko iyi Korea y'Epfo ifitanye umubano mwiza cyane na Kim Jong uyobora Korea ya Ruguru na Kim Jong uyobora Korea y'Amajyepfo. Abinyujije ku rubuga nkoranyambaga rwe True Social, Perezida Donald Trump yavuze ko Korea y'Epfo iherutse kwanga kwifatanya na Amerika mu bikorwa byo gukuraho gahunda ya nuclear ya Iran. Yagize ati iyi myitozo ya gisirikare ntabwo ihenze gusa kuko igice kinini cy'amafaranga ayikoresha gitangwa na Amerika nk'uko bisanzwe, ahubwo inatanga ubutumwa budakwiye na gato kandi bw'ubushyamirane. Korea y'Epfo ku ruhande rwayo yatangaje ko imyitozo ya gisirikare ihuriweho na Amerika izakomeza nk'uko yari iteganyijwe. Korea ya Ruguru yo ntacyo yari yatangaza ku byatangajwe na Perezida Donald Trump. Ibi biravugwa nyuma y'uko muri uku kwezi Korea ya Ruguru yakoze igerageza rya misile zo mu bwoko bwa balistike, ibikorwa bujijwe n'umuryango w'abibumbye. Ku cyumweru Perezida Donald Trump yavuze ko igihe cyo guhagarika iyo myitozo cyari cyarenze, kuko Amerika na Korea y'Epfo byari biteganyijwe ko bitangira imyitozo nk'iyo ngaruka mwaka kuri uyu wa mbere. Yongeyeho ati nubwo ibi bisa nkaho bidafitanye isano, mperutse kubaza Perezida wa Korea y'Epfo niba bashaka kwifatanya natwe mu gukuraho intwaro za kirimbuzi muri Repubulika ya Kisilamu ya Iran, maze baransubiza bati oya murakoze, ntabwo tuzifatanya namwe. Perezida Donald Trump atangaje ibi nyuma y'amasaha atageze kuri 28 ashyize ku rubuga rwe ifoto ya kera yafotowe ari kumwe na Kim Jong muri 2019. Perezida Donald Trump yavuze ko bombi ari inshuti zikomeye, nubwo kuri iyi foto tutaragaragaza ubucuti bwacu. Biteganyijwe ko iyo myitozo ihuriweho na Amerika na Korea y'Epfo izamara iminsi 11 ikazitabirwa n'abasirikare ba Korea y'Epfo bagera hafi ku bihumbi 18. Dukomeza amakuru ari nayo tuza gusorezaho, reka tubabwire ko aya makuru tugiye kuyasoreza mu gihugu cy'u Burundi bitewe nuko aya makuru yacu ariho yibanze. Uburundi burashinja Abanyarwanda kujya kwiba ibyo kurya mu gihugu cy'u Burundi. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Burundi Edouard Bizimana yavuze ko hari Abanyarwanda bajya mu Burundi kwiba ibyo kurya, avuga ko bamwe babiterwa n'inzara iri mu Rwanda. Bizimana yabivugiye mu kiganiro yagiriye ku muyoboro wa YouTube witwa Maini Switch 257, ubwo yavugaga ko
ku mubano w'u Burundi n'u Rwanda umaze igihe urangwa n'ubwumvikane buke kugeza ubwo u Burundi bufunga imipaka yabwo. Minisitiri Bizimana yavuze ko hari abanyarwanda bajya mu Burundi bagamije kwiba cyane cyane imyaka, avuga ko ibyo bikorwa abihuza n'ibibazo by'inzara iri mu Rwanda. Ati twumvise abanyagihugu b'abanyarwanda bahora bagomba kuza mu Burundi kwiba. Hari abaje kwiba bakiba imirima bakagira gute kubera ko inzara itaboroheye mu Rwanda. Bahora bibira mu Burundi ariko ntibikunda, tugiye gukaza ingamba. Ibi birego bya Bizimana ntabwo yagaragaje imibare cyangwa ibindi bimenyetso byihariye bigaragaza umubare w'abanyarwanda avuga ko bajya mu Burundi kwiba ibyo kurya cyangwa aho ibyo bikorwa byabereye ndetse n'ababa barabifatiwemo. Ku bijyanye n'umubano w'ibihugu byombi, Bizimana yavuze ko u Burundi nta kibazo bufitanye n'abanyarwanda cyatuma butabana neza nabo, ariko ashimangira ko kugira ngo umubano w'u Burundi n'u Rwanda usubire ku murongo, u Rwanda narwo rugomba kubigiramo uruhare. Ati ku ruhande rw'u Burundi nta kibazo dufitanye nabo cyatubuza kubana nabo neza. U Burundi n'u Rwanda bimaze igihe bifitanye umubano utameze neza cyane cyane kubera ibibazo by'umutekano n'ibirego impande zombi zigenda zishinjanya. Ni mu gihe muri 2015 u Burundi bushinja u Rwanda kuba rwarashigikiye Red Tabara mu gukuraho ubutegetsi, mu kugerageza gukora kudeta yo guhirika ubutegetsi bwa Pierre Nkurunziza, ndetse abayigerageje guhirika ubutegetsi bw'u Burundi bakaba barahungiye mu Rwanda. Ni mu gihe u Rwanda rutemera ibyo kuba ni mu gihe u Rwanda rutemera kuba rwarakiriye iyi Red Tabara, ndetse rukaba runavuga ko rutashigikira abagizi ba nabi. Ni mu gihe nanone u Rwanda narwo rushinja u Burundi gushigikira FDLR nkuko mwabyumvishe mu makuru twabatambukirijeho mbere y'ayanga haraguru. Ni mu gihe nanone u Burundi nabwo butemera gushigikira FDLR nkuko twagiye tubibagaragariza hano mu makuru. Ibi byose biragaragaza ko impande zombi bafite ibyo bari gushinjanya, ari no mpamvu imipaka y'u Burundi n'u Rwanda ifunze kuva mu gihe cy'imyaka 3 ishize. Abarundi n'abanyarwanda bo ubwabo baragumya bagatemberana binyuze mu nzira z'ikirere, ndetse abandi bakanyura mu nzira ya Tanzania kugira ngo bagere mu Burundi cyangwa se bagere mu Rwanda. Ni mu gihe u Rwanda rucumbikiye abarundi benshi baje mu Rwanda kuhashakira imibereho nko kuhashakira akazi n'ibindi byose. Ni mu gihe u Rwanda rwagiye rwohereza impunzi z'abarundi zari ziri mu nkambi nka Mahama zoherezwa zisubizwa iwabo i Burundi bagashyikirizwa leta y'u Burundi. Ni mu gihe u Burundi bwo butarafata FDLR cyangwa se abarwanyi ba FDLR bari mu gihugu cy'u Burundi, kuko bikomeje gutangazwa n'imbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye zigaragaza ko abayobozi bakuru ba FDLR bajya guhura n'abayobozi b'u Burundi hano mu gihugu cy'u Burundi bakaganira uburyo bwo guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Nshuti mudukurikira ku makuru agiye atandukanye tuba twagiye tubegeranyiriza, ni munyemerere amakuru yacu tuyasoreze ahangaha, ariko muze kwibuka kudukandira kuri like, mudukandire kuri subscribe, mudukandire kuri comment, mutubwire ese koko u Burundi niki burusha u Rwanda kugeza ubwo abanyarwanda bajya kwiba ibiryo by'abarundi. Ni mu gihe president nanone Kisekedi ari muri Tanzania nkuko twabibatangarije mu ruzinduko rw'iminsi 2, aho ari gushaka imbaraga kugira ngo nawe arebe ko yahoshya intambara iri hano muri Minembwe ndetse no muri teritwari ya Kivu hano mu misozi miremire. Ingabo z'u Burundi zikomeje kuba zihakubitirwa ku bwinshi, nubwo ingabo z'u Burundi zikomeje kuba zikubitirwa hano mu Burundi. Ni mu gihe mu makuru agaragaza ko igisirikari cy'u Burundi FDNB ndetse abayobozi bacyo n'umuyobozi w'u Burundi Evariste Ndayishimiye badakomeje kuba bacana uwaka, cyane ko abayobozi
b'igisirikare cy'u Burundi bari kuvuga ko abarundi bagomba gutaha bakajya kurinda umutekano wabo mu gihugu cyabo, mu gihe u Burundi buri kwikanga Red Tabara ndetse na Pamela ukomeje ko bica bigacika no ku mbuga nkoranyambaga ko nawe ashobora kwifatanya na Red Tabara mu kujya gukuraho ubutegetsi bw'u Burundi. Ni mu gihe rero uyu Felix Antoine Tshisekedi Chirombo akomeje kuzenguruka ibihugu byose byo muri Afrika ndetse no hanze y'u Rwanda asaba ko bamufasha kwivuna abanzi bayogoje igihugu cye. Cyuti mwari mudukurikiye mu makuru ari kuvugwa none itariki 18 z'ukwezi kwa munane umwaka wa 2026. Amakuru yacu yagiye yibanda kuri zingengo zikurikira. Ni munyemere tuzisubikire ahangaha amakuru yacu agaruke ubutaha. Amakuru yacu n'ibiganiro bikomeza ari akagaruka. Astrafita ciao ciao, ngiye uyabategura nkayabagezo nitwa Iradukunda Musirimu. Mugire ijoro ryiza.